Neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika, i svaki će jezik priznati: Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zloga. Ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života. Pogledaj sada na ove sluge Tvoje. Oslobodi ih od svih zala, od svake ugroze. Oslobodi naše kuće, prostore, stanovanja, rada, djelovanja. Ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života. Proslavi se